Mia weke, mia wayo, mia dokoba, mia mauto, mia weke, pektare fifia we, mia weke. Amedula we, mia weke. Amekola we, mia weke. Amedomeglela we, mia weke. No me kuchi me we, mia weke. Emewe fondi, mia we. Mi doa de ye kakami fondi, mia weke. Mia weke. Mia we fuakbiye, no de ye gawe bro, mia weke. Mia we dona jokli be dodora, abon santo da for to me. For me dojuo, mi me danu de kele jine mi anovio be no du, mi aweke lo, mi aweke. La soli mama no fu pe ma joganeo, gakedo kubi a jogadi, mi aweke. Ele mi asi mena, mi aweke. No me kuji aweke, mi aweke la, mi aweke. Mi awe do fon de ta me da me, mi aweke. Mi abe ma unya o vivi gake mi abe jime me ko, mi aweke. Ole novi bobe ne jai le jobe ne jai yako mi aweke abon samo me le tepede ka mi aweke lo praise the Lord mi aweke enya walawe mi aweke ame uble lawe afek dalawe ejire dame do me lawe mi aweke mi awe do u fine ba kore fi mi aweke ba bobre fi mi ame nkume soro mi di ape. No, come here and come and media me vondi wo. Mi do vole jikli susu me mi aweke. Mi do uhe kochion woji mi aweke. Mi afia weke. Mi aweke. Mi yenu afeka vama oboko siragbe. Mi aweke ma je havivio giere gogbome. Busu aweke. Mi aweke Yesu asi. Mi aweke. Mi aweke. Na me jaime foni ode mi kone mi aweke. Mi aweke mi le bedoko de kame gake mi abe tame me ko mi aweke mi le mi anovio ma ni jejeti mi aweke mi me kafua mo gake na me jago you ase mi abenko mi aweke menya lo da po mi aweke la mi aduvo atutu nuto chi o wa nanpo mi awe bia mi aweke mi ajisasa to weke fia weke di ole mi aweke akpia ke bo mi la jewi ve elendon amobi lelo me la jereka wo mi antonya jie mi aweke eji to bi ma bi ko sumo ye eji ke susu ike la su egbe hele mi close ya ma odia porque ta o me do vivitira kaka feli ka wo chiri echi tete o tu le area chile we de kasi amebe ya kuchezu agba eba biawe obe mani okaka obe ya joko echile dodole ba feme ma o don pe o ko chi enu ko nure kone what I was doing no ko ho se de velme na no chi obe te mi awake fia fiwe do me veve me o ame glenlao wana fo akwasi me bedakbe mi awake abonsawo wu mi lebete be ndeke wo enle do am o mi le lo egbe ya ma to ade ko ne lo mi awake no nyona mi for make I don't kwa mejio mi awake la atweke mba fo kore fi me fa ma osumo pa mi dovoko mi nyangako amedula obinyo mi awake mi sajo kwikyo da mi mere tata mi awake mi ko Yesu odan kume ko le duame mi bede Yesu oben ko me da la medu mi aweke ma bia agoka no vi jeleji ko ke ba ni jejeleji o chia wo me wa po nu enwi we ko a ebeka fu amo le be ya jainta am fondi agoka me jeleji o afio le bete mi lefu ma wan kuna me gbedo ko vi ke me prache mi lefu mi anwo no bobro fi ke lefu amede ma wona foto me na no ma troji fina yimile e ku ke la me yo besi agabe ya mi la gbenu abede no la si we gbe ko fi abela e we nye fi anene bo enu amesi gbedo la mesi mecho senyueda enu amesi gbedo la mesi mecho e ya me kesi me legbo e ba no si cho bonu ele la gbo agbete fedidiye
Dano la sonye zone. Lia foi. Na menye sigba no be yazwe basa basa. Wadidi a kle a fe. Mi aweke. Ma oneve miano. Bebe mi aweke lo. Jime totro ne sumi. Mi aweke. Mi abe susume ne covid. Mi aweke. Mega va soli me kode. La na ba popo vile me kwa mesia me suma u dollar. No nyak panko. Oga. Oyi do me back. Do kame. Tagbo se do. Enyawawa do. Ani jeje dine novi do. No va soli me ko. Oko do anuzi o bele da peme. Kedo ba do la mele fibede e tu play email le so apa nu mele so fofo ma unye wa ba wa de nu nye apa wa nu ke me to la so la pe to do we ko na apa wa nu ma o ke la me o ke nye tagbo se o ko le nu bele la me bu me apa wa nu ye wa pa nu me la si o ma o ne ko to wa ba na ma wa ba na we ya de cho wa na me we de kata Hogai feme o dajire dai blameu me toy tu me no etu kake po weke dole mi abete hai ho e to me tu e no me tu mi abete hai kake ko le ko le ho dola me be hogai feme ko le amotu me ko le amo be tale pe fina yole e ku wewe do amebeto de sia de ku do po mi le lo amebeto de sia de le ku do po elle est fort béfifié. Ayake bomi le kode. Elle est didi kudo fo me si amele. But the cow le koma botonye fo. Oche wa boton fo. Ma on never mian. Amen. It is very important